Ikechukwu, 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 Ikechukwu. It's okay, it's okay. I dey shy. My name na Ikechukwu, AKA the lyrical beast wey dey do skit. Ngwanu, call me Biscuit. Biscuit. I hope say this one wey all of una don come here dey hype me, no be ordinary hype o. No be hype o. Women, make una dey try go gym. I no dey like woman wey over fat, but e no mean say I dey like women wey dey over thin. Ikechukwu. Na me and una forever. Na make even if I wan drink bottled water, e must be forever. Hey! My people, some of una dey very lucky. If una dey waka for road, una dey pick money. When me I waka for road, I dey pick milk. Ikechukwu. Come, wetin be your name? Adeluga. Ade wetin? Adeluga. I go like make una help me record something. Eh? You, help me mic Adenuga. It's okay. Too many of una no like me. Una no wan see me high, but I promise you, you can never see me low. Hey!